khawhnak hnga ding le ka thinlung a hngilhmi minung sinak ah thinlung vialte hi Bawipa thinlung khawhnak hnga ding ka Pa ka duh lomi thil si ka Pa nangmah na duh lo timi ka theih ko ka Pa na duh lomi thil vialte ka Pa nangmah na ka hrilhpiak lai i Bawipa Thiang Thlarau nangmah tu nih lam na ka hruai lai kan thinlung muang lai vialte kan mu kan ka kan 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 vialte nangmah na ka khawhnak hnga ding Thiang Thlarau Pathian nangmah naih tuk tein ka um khawh nakhnga ding ka Pa nangmah sinah thla ka cam. Him tein na ka zohkhan na ka ven. Hallelujah. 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 Nihin thawngtha chim dingah khin nihin thawngtha chim dingah khin ka thimmi cu ka hung zin ka kawl lengmang i ka hung zin zumh ning maw ka tuah hnga zum zumh ning phunphun maw ka chimh hnga mah tin ka hung zing te kha ka vui ngai ve i a nu ah cun zumh hna u sih ti lawng kha chim ka duhmi si. Hallelujah. Kei hi zumhnak lei ah zong hi biatak in kal ka duhmi si ve. Thangṭhat zong hi biatak in thangṭhat duhmi ka si ve i a zei paoh siseh mah le line cio si tikah khin nihin cu zum hna u sih timi kha sawm ka duhmi si ve i Cathiang kha ka rel ta lai. Cathiang atu a hram thawk ah khin Cathiang hi tampi ka rel hna lai i ka chimh tikah khin Cathiang kha laklawh ngaingai in ka kawl ti lai lo timi kha chim ka duhmi a si. Tawle ah cun number number 13 17 in number 13 17 in 33 tiang si ko lai i mah kha hika chungah khin nanmah te hin nan riau cio lai i a sau tuk sual ah khin mu chikkhat te ka duhnak tete lawng kha ka rial lai i hlei 13 a ngan 13 a me 17 in 33 tiang pakhat si ve lai. ခါနန်ပြည်ကို စူးစမ်းစေခြင်းငှာ မောရှေစေလွှတ်လျက်၊ သင်တို့သည် တောင်မျက်နှာလမ်းဖြင့် သွား၍ တောင်ရိုးပေါ်သို့ တက်ကြလော့။ ထိုပြည်သည် အဘယ်သို့ပြည်ဖြစ်သနည်း။ ပြည်သားတို့သည် အားကြီးသလော၊ အားနည်းသလော၊ များသလော၊ နည်းသလော။ သူတို့နေသောပြည်သည် ကောင်းသလော၊ မကောင်းသလော။ သူတို့နေသောမြို့ရွာတို့သည် အဘယ်သို့နည်း။ တဲနှင့်နေကြသလော။ ခိုင်ခံ့သောမြို့နှင့်နေကြသလော။ ထိုမြေသည် ကောင်းသလော၊ မကောင်းသလော။ တောများသလော၊ နည်းသလော။ ကြည့်ရှုကြလော့။ ရဲရင့်သောစိတ်ရှိကြလော့။ သစ်သီးအချို့တို့ကိုလည်း ယူခဲ့ကြလော့ဟု မှာလိုက်လေ၏။ ထိုကာလသည် စပျစ်သီးမှည့်ရာကာလဖြစ်သတည်း။ ပြီးတော့အတန်လေးခဏမှတဲ့နေရလာ25တူတစ်ချက်ဖတ်မှာဖြစ်တယ်။အရက်40လွန်ပြီးမှ ခါနန်ပြည်ကို စူးစမ်းသောအမိပြုအမှုပြီး၍ပြန်လာကြ၏။ အမ်ပြီးတော့အဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှမခန်20နဲ့33ကိုနောက်ဆုံး33ကိုဖတ်လိုက်မယ်။ကိုကြီးသောလူအမျိုးအနွယ်အာနာအာနာကအမျိုးအနွယ်ဖြစ်၍အလွန်ကြီးမားသောသူတို့ကိုလည်းမြင်ခဲ့ကြပြီ။သူတို့ရှေ့မှာငါတို့သည်ကိုယ်အထင်အတိုင်းနှံကောင်ကဲ့သို့ဖြစ်ကြ၏။သူတို့အထင်အတိုင်းလည်းထိုသို့ဖြစ်ကြသည်ဟု၍၎င်းမိမိတို့စုံစမ်းသောပြည်ကိုဣသေလအမျိုးသားတို့အားမကောင်းသောသတင်းကိုကြားပြောကြလေ၏။ Leili ah khin leili pariat nak ah khin leili pakhat pahnih pathum kha ka rel ṭhan lai. ထိုအခါပိဿအပေါင်းတို့သည်အသံကိုလွှင့်၍မြည်တမ်းသဖြင့်တညက်လုံးငိုကြွေးကြ၏။ ဣသေလအမျိုးသားပရိသတ်အပေါင်းတို့သည်မောရှေနှင့်အာရုန်ကိုအပြစ်တင်သောစကားနှင့်မြည်တမ်းလျက်ငါတို့သည်အဲဂုတ္တုပြည်၌မသေပါလေ။ဤတော၌သေပါလေ။ငါတို့သည်ဓာဖြင့်သေ၍သားမယားတို့သည်ရန်သူလက်သို့ရောက်စေခြင်းငှာထာဝရဘုရားသည်အဘယ်ကြောင့်ငါတို့ကိုဤအရပ်သို့ဆောင်တော်မူသနည်း။မကပရိရခင်ကရိယထန်လိုက်ထာဝရဘုရားသည်ငါတို့ကိုနှစ်သက်လျင်နို့နှင့်ပျားရည်စီးသောပြည်သို့ငါတို့ကိုဆောင်သွား၍အပိုင်ပေးတော်မူလိမ့်မည်။ထာဝရဘုရားကိုမပုန်ကန်ကြပါနှင့်။ထိုပြည်သူပြည်သားတို့ကိုမကြောက်ကြနှင့်။သူတို့သည်ငါတို့စားစရာဖြစ်ကြ၏။သူတို့၌အမီတကယ်မရှိ။ထာဝရဘုရားသည်ငါတို့ဘက်၌ရှိတော်မူ၏။တို့ဖြစ်၍သူတို့ကိုမကြောက်ကြနှင့်ဟုပြောဆိုကြ၏။ဖတ်တော်တဲ့ပုံမှာဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ အမ်ဟိကလေးခင်တခုပြန်ဖတ်ချင်တယ်။ Sorry. တရား Deuteronomy ငန်ပရုက 11 in khan ka rel ta lai. သင်မတည်သောမြို့ကြီးမြို့မြတ်တို့ကို၎င်းသင်မဖြည့်ဘဲကောင်းသောအရာနှင့်ပြည့်သောအိမ်တို့ကို၎င်းသင်မတူးသောရေတွင်းတို့ကို၎င်းသင်မစိုက်မပျိုးသောစပျစ်ဥယျာဉ်နှင့်တန်လွင်ပင်တို့ကို၎င်းသင်အားငါပေးခြင်းငါသင်၏အဘအာဗြဟံဣဇက်ယာကုပ်တို့အားကျိန်ဆိုတော်မူသောပြည်သို့သင်၏ထာဝရဘုရားသခင်သည်တင့်ကိုဆောင်သွင်းတော်မူ၍သင်သည်ဝစွာစားလျက်နေရသောအခါကျွန်ခံရာအဲဂုတ္တုပြည်မှတင့်ကိုကယ်နှုတ်ဆောင်ယူခဲ့သောထာဝရဘုရားကိုမမေ့လျော့မည်အကြောင်းကိုကိုကိုတတိပြုလော Ma te hi lai ho ning khan nan re kho e sia chun zungzal in khan chinchah dingah khin forh ka duh ve. Deuteronomy angan paruk salai i 11 in khan 12 tiang salai. Ko holh ca le Lai ca cu an i khat man khat lo timi kha ka thei ve lo i sinain kan an i khat lo zongah khin a can pahra khin pakua si kho men pa 11 timi kha 12 si ko mai lawng si ko lai. Mah ka fiang tein nan nan re khawh ahcun atu ka chimmi chung zongah khin ka ka chim chih ko lai i ပြီးတော့ ရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်ရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်အခန်းကြီး15တစ်ချက်ဖတ်မယ် Real ding zong tampi ko i mu nan ni zong khi nan theih cami lawng te si tikah khin tampi cu ka rel ti lai lo i tlawmpal te lawng kan rel lai. ရှင်အခန်းကြီး15 နောက်ဆုံးနေရာလေးပဲဖတ်မယ်7 15ပစရိခါသင်တို့သည်ငါ၌တည်၍ငါစကားသည်သင်တို့၌တည်လျှင်သင်တို့သည်တောင်းကျင်သမျှတို့ကိုတောင်း၍ရကြလိမ့်မည်ဖတ်တော်တဲ့ပုံမှာဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေအာ zumhnak usih ka ti ah khin hika chungah khin thongtha pali chungah khin zumhnak kong hi tampi nan hmuh ko lai i Bawipa sinah khin zumhnak in kan hal ahcun nan hmuh te lai ti zong kan theih. Mathai chung zongah khin har u law har ahcun nan hmuh te nan ngah lai. King u law king ahcun innka hong si lai i kawl u law kawl ahcun nan hmuh te lai timi zong hi nan theih ve ko i nan zumh ning tein nan hal ahcun nan hal ning tein khin Bawipa nih pek te lai timi zong khi nan theih ko lai. Thongtha pali chungah khin tampi zumhnak lei ah khin a kan forhmi tam tuk. Mah hi zei ruangah a kan chim zumh a herh ruangah khin a kan chimmi si timi kha chim ka duhmi si. Nihin keimah zumhnak lei ah khin ka kaa langmi chungah khin forh ka duhmi pakhat cu zei dah si si ahcun kan zumhnak hi အမြဲတမ်း zumhnak kan si ahcun mu တိုးတက်ဖို့လိုတယ် ṭhangcho ding si zumhnak hi kan ṭhangcho na loin kan ṭumchuk ṭumchuk si ahcun a si kho lo kan zumh veve ahcun ṭhangcho ding kan zumhnak ah ka hlang ding ah si ve i kan zumh bantukin kan Bawipa nih a kan pek lai timi kha Cathiang chungah a kan hmuhtermi si. Cathiang zong kan rel ve ko i Pathian zong kan theihmi si Bawipa he zong kha a zungzal in thangṭhat ṭimi si Pathian he zong nungmi si Jesuh Khrih kan zum ko kan ti ko nain khan a dihlak in zumhnak Bawipa sinah khin kan pek kho lomi hi kanmah aa nehchet mah aa nehchet cu mah aa nehchet nih khan a kan tei lai mu sungzatlak nau kan pek lai mu a zei vialte channak tong ding ah khin a kalpi mi lawng te si Jesuh nih khan zei bantuk thil tuah zongah khin zumhnak lawng te ah khin a kalpi mi si ve nizan ah khin sayapa pakhat nih saya nizan a rami sayapa nih a chimmi chungah khin ka duh tukmi pakhat cu zei si si ahcun Jesuh Khrih lawng chungah um ko ṭung in khan thli a chia thli cha ti let kha a tho mah khin anmah a pawng ah ummi Jesuh Khrih um ko ṭung i mah kha a simi kha a si ko nain kha ah Jesuh na kan ke na rak ka kham law ti liak khin Jesuh Khrih nih khan a khamh mah kha ziah mah a khamhmi chung khi zumhnak a tlawm tuk maw si zumnak na ngei lo an ti bantuk an ti kha a chim cu yung ko hol in cu mu ယုံကြည်အားနည်းသောသူတို့ ti cu mah ti sin tiah ka khin zumnak hi Jesuh Khrih a pong ummi Jesuh Khrih kan pong a um zongah khin kan zumnak hi aa ne nai na phiat e mah khan si cu mah kha Babylon le atu nai ah khin ka re piak mi chungah khin Deuteronomy 14 chungah khin ṭha tein khan nan nan zoh ṭhan si ahcun paruk chungah khin အဲ့လိုမျိုး zumnak kan tla lo kho na nga ding khin သတိနဲ့ရှောင်ကြဉ်ရမယ် ti kan an kan chimmi si ve tikah khin zumnak hi zeitindah zeitindah kan zumh hna usih ti kan chim ka duhmi cu Jesuh Khrih kan chungah a um i A chungah kan um si ahcun tang chin tamia tang ya ca lei mi kan ti. Mah hi kha zumnak pakhat si ve. Mah hi hi mah lam hi kan kalpi kan kalpi mi vialte nih cu zeitindah kan kalpi sa cun Jesuh Khrih kan chungah a um i Jesuh Khrih chungah kan um ahcun kan halmi papau hi kan hngah ko lai timi zumnak cun kan kal tikah khin ah nai rong cu kan daithlang tuk kan umtu zia Pathian duhning kan um lo kan thu lo kan ding lo si ahcun kan halmi te na zong hi a ngah ti lo ti bantuk in khan phundang in khan ruahnak kan um pe mi zong um ve. Mah bantuk kan um mah cu ne mah zumhnak tein a kal ko lai. Mah kha zum ning timi kha ka chim duhmi a si. Kha zum hna usih ka ka soi duhmi cu ka chim duhmi cu kan zumhnak hi ba zeihmanh nih a kan phenh lo khawh nakhnga ding zeihmanh nih a kan khamh lo khawh nakhnga khin zumh a ka sawm duhmi si timi kha chim ka duhmi si. Kan nih kan zumh tikah khi atu mu Rom chungah khi Rom 12 chungah khin 22 20 chungah maw si lai 22 chungah maw si lai amah kha zeidah si si ahcun သင်တို့ရဲ့ရန်သူကိုပေါ့နော်ကလစားမချေနဲ့နန်နန်ရာခါရဲလူလာဦးနန်ရာခါအာကိမစနာအပ်လောအလူ chungah khi မေတီအာမီးခဲကိုချပေးမယ်တီမီကအချင်ချမောနန်မနီရဲလူလာဦးလောနန်မနီနန်လက်စတုံကိမအချန်um ti lo e nan mani le lo nge Pathian kha a chan pek lo timi kha mah hi kan zum ahcun mah tin kan kal ko lai cu mah kha zumh timi cu mu kanmah le ra cung zong hi zumhnak fek tein kal khawhmi si Bawipa he um ṭimi papau nih cu a zei thil vialte hi zumh ding lawng te si timi kha chim ka duhmi a si zumtu pakhat nih cu zumh loin cun nung ding si lo timi kha chim ka duhmi a si. Zumtu nih khan kan zumnak kan ṭhangcho khawh nak ding ah khin kan kal dingmi cu Jesuh Khrih som peng in khan Pathian he ka peh peng in khan hoi le kom zong kha zumtu nun biatak i a kalpitu he kan a zungzal in kan i kom i kan i biak i kan i ṭuanṭi kan i thangṭhatṭi a zungzal i umpi ti ahcun kan zumhnak zong hi ṭhangcho ko lai timi kha chim duhmi si. Mah tin siloin kan khua chan ahcun keimah zong in ka zumhnak hi tla dengmang ah khin ka kal. Keimah hi zumhnak in khan Bawipa nih rumnak ka pek lai. Zumhnak Pathian nih khan zeitindah a kan ti si ahcun amah vailam tak cungah a thimi hi a thisen pakhat lawng nih khan kanmah khamnak vancung khua kai ding ah khin a kan tuahpiakmi si cu. Atu a sifaknak vialte hi kanmah rumnak si timi kha zakhat ah zakhat ka zumhmi si. Nanmah zong zum khawh nak kai sawm ka duh ve. A in mi ma vual vialte nih kanmah kha a kan damter timi kha zumh ding ah khin sawm ka duh ve. Mah te na hi pungbin salo cu tuanbia salo cu a tak a ngai nangmah ca keimah ca ah khin Bawipa nih a kan pekmi si cu. Mah i vailam tah cungah khin a thi aw ka pa nih keimah caah khin a ka thih piak cang kei cu ka thi tikah khin vancung khua ka kai lai tikin nan zumhmi hi i check ṭhan law zeitindah kan zumh ning kan ti duh ahcun maw Bawipa nih khan zeitindah a kan zumter si ahcun Jesuh Khrih kan zumh si ahcun a zei vialte zum ding si nangmah nih minung pakhat kan zum ha tu rong ah yong chi de si ahcun a zei vialte a tuahmi zong a hngalhmi zong a chimmi zong zei an kan fialmi zong zei vialte ka zum ding si cang ah mai cu ka zum mai cu ka zum lo mai cu ka zum timi kha a ngah ve lo Jesuh Khrih kan zum ti cu a dihlak in zum ding si mah hi kan zum kho lo ruangah khin nihin zei zeitindah kan um si ahcun kan sungzatlanak vialte zum lo ruangah khin a kan sungter dih cu mah khan si khua chan ah khin zumhnak hi khan ka kal i khan nihin ni tiang i khan zeimah kan si lomi Pathian fale hna kanmah nih santlai lo buin Pathian nih an kan tuahpiak khawh Pathian nih a kan umpi ko timi zumnak tein khan kan kal tikah khin nihin ni ah khin Bawipa nih khan mah le tok zong in khan thluachuah a kan pekmi a si hallelujah. Khua chan ah khin saya paw a cheu nih thawngṭha kan chim tikah khin inn ṭha lo ṭha motorka ṭha vialte hi thluachuah a si lo ti te kha an chim tikah khin a cheu inn ngei lo paw nih maw si an co lo ruangah maw si nga amen an ti cu mah bantuk amen nan ti papoh ahcun inn ṭha zong nan mu lai lo motorka ṭha zong nan mu lai lo Pathian sinah rami ro bak si Pathian sinah rami thluachuah bak a si cu. A cheu cu kannih cu mu balo kho male zumnak ah khin khoi khoi cha cha zum siam lo bu. Thiang Thlarau zong hi Bawipa nih a kan pek khawhmi thlarau si ruah khin Thiang Thlarau zong hi zumnak he kaa lang ding si ve. Nifatin te kan ṭuannak ah le kan kawhawlnak vialte chungah si zumnak in kawhawl ding si ve. A zungzal in kan zumhnak tein khan Bawipa thluachuah hi cio ding si ve. Mu keimah hi Lai holh ka tlamtling ruangah khin rak ka ngaihthiam ko law mu. Chap bi khan nan mah nih a lat in nan chap in khan nan ngaih piak lai timi kha som ka duh na. Ka duh tukmi Lai holh hi ka dum tukmi a thutmi vialte hi Lai holh nih khan ka chimhmi cung khi a tling kho lo. Mu nan mah nih thuk tein khan nan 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 lakpi ve lai. Kawl holh ka tel lai lo ti khan fangkhat te ma ka tel lai lo ti khan thla ka cam cami si rua khua ma chan ah cun ṭheh sawh lai ti ka phang pah ve. Zumnak lei in kan kal tikah khin mah ti an kan tikah oh keimah zong hin mah ti an chim an phuangmi le amen an pekmi chungah khin zeitin dah si hnga balu le ti kan khua balu khom le kanmah kha a kan ruahter ṭhan lengmang tikah khin kan kan zumhnak vialte hi lak dengmang lak dengmang si cu. Mah bantuk le ah khin kan um peng, kan ṭhu peng, kan dir peng i kan nun peng si ahcun kan zumhnak hi a tla ririm ko lai. Mah ti salokin Bawipa nih an kan damter, Bawipa nih an kan rumter, Bawipa nih thaw a kan pengter, Bawipa nih khamnak kan pek i khuan chungkua kai ding ah khin an kan khamter. Mah vialte khin nan zumh lai ti khin mah bantuk in khin kan um, kan nung, kan ṭhu si ahcun zumhnak hi kan ṭhang chinchin ko lai. Hallelujah. Zei vialte hi khan kanmah thinlung chuak khin Bawipa nih freedom in khan uh, right a pekmi a si ve. Zumtu pakhat cu mu right kan ngei dih cang cu. Austria minung pakhat si ahcun right kan ngei dih bantuk a si ve cu mu. Zumtu zong hi right kan ngei dih. Pathian nih khan Cathiang chungah khin nanmah ca lawng te ah khin kanmah ca lawng te ah khin a no le khana pakhat ma um lo. A dihlak in kha a pong le khana lawng te mu Bawipa nih khan positive lawng te kha an kan pek dih mi si cu. Mah kha zumhnak hi khan lak hna usih. Kanmah kan umtu ning le kan umtu zia vialte hi zum lo ding ah khin kan kalpi si ahcun Satan nih ai lawm tuk, ai lawm tuk i zum lo ah khin kan um i zumtu pakhat si Pathian Bawipa sunparnak pakhat mah a ceu te lo. Sunpar le Bawipa sunparnak caah si ko seh timi hi fiang tein chim ka duh. Atu kan rummi mu, kan nungmi, kan ṭhawngmi, kan dammi, mah ti hi, mah hi hi zumtu caah cun Bawipa sunparnak lang si. Hallelujah. Bawipa zum zumtu an si. Zumtu nih sifak tuk, zumtu lawng kha zum lotu nih bawmh pem si ahcun Pathian sunparnak a lang lai ma? A lang lo. Pathian min chia te tu mi si cu. Zumtu kan si kan ti i a zungzal in zum lotu nih an kan bawmh peng. Ah, zungzal in kan zawtnak he khan khat dih. Mah zawtnak a dam tikah pakhat a ra, pakhat a zaw tikah pakhat a ra, a dam tikah pakhat a ra. Pakhat hnu pakhat kan mah cungah khin chap chih chap chih chap chih si ahcun zumtu pakhat nih Pathian sunparnak a lang kho ti lo. A ruang cu ယုံကြည်သူဖြစ်ပြီးတော့မှ ဘုရားသခင်က ဘွိ sorry ဘွိပါနေခင် vailamtah cungah a tuknak ma vual vialte hi a dam cang ti ṭung zum lo tu nih hal ding si cang. Mah khan si cu. Mah ruah khin a tuknak ma vual in kan dam cang timi hi zum ding si timi kha chim ka duh. Hallelujah. Zum ah khin လက်တွေ့ ah khin zum timi kha chim ka duh mi si, som ka duh mi si. Atu zum la khin an kan chah tawn mi cu zei dah si maw? Sayapa pakhat nih khan tuanbia pakhat te a ka chim mi te kha ka sharing ka tuah duh mi cu ka thinlung chung khin ka duh tuk mi si ruang khin si. Vanlawng mu vanlawng arok ye ti tangejin hawikom pathum kha ramlak chuak hin an tla an ti. An pathum te an nung i mah ramlak tonet timi cu zei dah singa ram ramlak thukmi chungah khin an nung i khan chun chun zang zang an an mah an hawikom pathum in khan an kawl ti an ei ti mu saram tena an ka an ei mei tena an phu mah ti hin khan an ung i an i nuam tuk cu. Mah pathum an i nuam i mah ti hin khan an kaw an hawl i mah lio ah khin meikhuat pakhat an hmuh ti. Meikhuat nih pakhat an hmuh ti, mah meikhuat hi rui ti khan a kau tikah khin vanmi pakhat kha a rat chuak ti cu. Ka holh in chim ahcun nat bo no balu ko male nat tamili ti bantuk si ve. Vanmi pakhat nih khan a rat chuak i vungte nan duhmi vialte kha atu ah khin nan kan hal ahcun nan hmuh lai, nan ngah lai, batak in si ti khan amah nih a cawnya ti mah mu meikhuat mi khuat nat tami nih khan mah kha a chim tikah khin pakhat nih cu kei cu he ဝန်ကြီးချုပ် ဖြစ်ချင်တယ် နိုင်ငံတစ်ခုမှာ ဝန်ကြီးချုပ် si ding ah khin ka duh tuk e ti ah khin ဖြစ်စေ ti khan a chim e ti. Mah kha နိုင်ငံ fur ti khan a tlau i ဝန်ကြီးချုပ် နိုင်ငံ pakhat ah khin ဝန်ကြီးချုပ် a va tuan ve ti cu. Pakhat nih cun ah kei cu a rum tukmi billion minung ka si ka duh ee ti kan a hal a ti. Mah kan phise ti kan a chim e ti. Phise ti a chim tikah khin ramdang pakhat ah ram pakhat ah khin billionaire batak a va si ve ti kan a chim. An nungmi pa kha zeidah na hal lai tiah khin amah nih khan ruah awk a theih ti lo, zeidah ka hal lai ti a theih ti lo i e hi ka um zong hi ka um keimah tein ka um har tuk ve i atu nai pahnih rak ka au piak a ti. Nan thei ma? Atu nai pahnih rak ka au piak ko ti le ra ṭhan seh tiah khin an ra an ra ṭhan ti cu. Mah hi mah ka lung ka muih tuk mi si cu mu. Zumhnak ngei lomi kan kawl kan kom si ahcun kanmah nih kan Pathian zumhnak he kan ṭhangchomi vialte kha a tla dih timi kha si cu. Van ramdang ah vunci cho zong a ra ṭhan, a kir ṭhan, a tla ṭhan hoi. Billion a tathi zong nih khan a tla ṭhan hoi. A ruang cu zei ruangah a hawikom nih a dawt tuk ruangah khin zeimah ruahnak um lo, zumhnak ngei lomi hawikom nih a thlami si. Mah khan nan pem ko lai ka ti. Mah ruangah khin kan nunnak hi a zungzal in zumnak a ka thlahtu cu hodah si? Satan si cu. Fiang hau cu. Mah ruang khin Satan nih cu mu Satan nih cu tuah rah timi kha a ram thawh khin kan thei lo. Ka ba u chan ah khin mu thongtha long chim cu. Thongtha patak a chimmi cu Satan si cu. Jesuh Pathian nih khan mah hi ei la ei la thingkung tampi lakah khin pakhat te lawng kha ei lo dingah khin kong ma kong theih dingah khi thingkung a chah piakmi si cu mu. Sinain kan Satan nih cu mah hi thingkung ah ei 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 law timi kha cachang chuan nan mu lai lo. Ei ti khan a chimh na lo nain khan mah thingkung ei ah cun nan theih lai, khua na mu lai, zei vialte nan theih lai, thongtha si cu a ṭhami lawngte si. Mah tiah khin zi Bawipa nih mu hmasa bik i a chimmi bia kha ngaih na lo in khan Satan nih thongtha chimmi tu kha a ngaih i an ei i an zumh ning tein an kal i pa phit tuah le an thi dih ko cu, thlarau kan thi dih ko cu mah kan si. Mah ruangah khin kan zumh tikah khin Satan bia cu a fim tuk. Mah khi atu khua chan ah khin kanmah hi Satan bia le Pathian bia hi kan i hleidang kho lo. Satan nih cu an kan kalpinak cu thihnak si. Pathian nih cu kan ṭhangchonak si. Hallelujah. Minung pakhat nih kan zoh tikah khin zumnak zong a ṭhang lo, rumnak zong a ṭhang lo, damnak zong a ṭhang lo. Zeitindah he chung i a luat i vancung khua a kai lai timi kha zeitindah kan zumh lai? Letweh kan piah ding ah khin um ti lo. Ka chim duhmi cu zumtu pakhat si ahcun Jesuh Khrih nih a chimmi vialte kha hi te cu kan lak ko lai, hi te cu ka chah ta lai i hi te cu um ko seh, hi te lawnglawng vancung khua kai ding lawnglawng ka zum ko lai. A ngah lo. Jesuh Khrih nih vawlei kan um chungah khin vawlei mi vialte caah khin lawkah ku ong bi tiin khan an kan kalpi mi si ve cu. Atu nai ah khin ka relmi chungah khin Israel mi pawl hi ti ka ding ta lai maw? Sorry. Keimah ka long a chok tuk i cil dawmnak zong ka ngei bal lo. Ka lai ho chimmi cu zei paoh si ka ngaihthiam ko u timi ka atu le atu nawl ka duh ve. Mah khan Israel mi pawl kha zeitindah Egypt ram in khan an luat timi khan nan theih ko lai. Hika khin cathiang nan rel cio ko lai i nan rel lo zongah khin Ewingli saya pawl nih khan an ra chimh peng ko mi kha nan theih ko lai. Egypt ram chungah khin an luatnak cu zeitindah an luat? Thisen kong lawng khi an ruat cu. Thisen a thuhmi vialte kha thah um lo loin khan luatnak an hmuh dih. Hallelujah! Mah kha thisen nih an kan luat tinmi si. Thisen nih an kan luatter i thatse ram ah an phiat i kum 40 zeitindah an nung timi chungah khin Pathian nih khan khuaruahhar thil tampi an tuah piak in khan an nung cu. Hallelujah! Pathian ṭha tuk ning hi. Mah Bawipa nih zeitin mah khi kal tak bal lomi Pathian si cu. A si ko nain khan a kalmi miphun tengruk maw chau teng jaw te minung mah tluk vialte nih lawng kha Jesuh Khrih Pathian kha an an tlawn lengmang. Ha zeitin dah si pakhat te ting lo ahcun le zeitin dah si pakhat tling lo le zeitin dah si hi tlukin saram thetse ram ah khin a phunphun an cawm hna angki zong tel lo keden zong tel lo anmah duhning ro zong an dak hna ei ding vialte zong an kalpi hna rili san an phiat hna mah tiin kha a phunphun mu mi mei zong khi a piah hna zei bantuk khuaruahhar thil he a kalpi zong ah khin mipi nih cu a ngah lio ah cun an i lawm i mah ti a si ṭhan lo si ahcun a si ṭhan lo si lo a si ṭhan hlan ah cun an zai lengmang cu mah hihi atu kan nunnak vialte ka check ding ah khin sawi ka duhmi si. Mah hi mah tiin khan an kal an kal i zumnak he kan kal ding ahcun Jordan tiva tan ding lawng si cang. Jordan tiva kan tan tikah khin Jesuh Khrih nih rili sen phiat bantukin kan ready made an phiak phiak ti lo. Zumnak he kal ding si. Mah ka chung khin mah sul mah pro story cu nan theih dih ko lai i ka nganh ta ko lai. Ka duhmi thil chungah khin kan kalpi lai. Atu nai ah khin Moshe nih khan mi miphun pakhat ah khin minung pakhat pakhat in mi paleng nih kha Khanan pi zoh ding ah khin a thlah hna. Mah a thlah tikah khin a va kal i oh annih vanla te na a ngan tuk zapi khain te na a ngan tuk timi kha a muh. Minung vialte zong nih khan a ṭhangṭhang a puan pipi tein khan a muh tikah khin an kalmi chungah cun minung pahra nih cun zeitindah an muh ti ahcun an lung an rawk dih. Hi ka chung kan kal si kan nih cun nan gong nan gong ti cu mu ka holh nang gong si lai holh cu ka thei lo nang gong lawng kan si e ti khan a zumnak tein khan an phuang an phuang tikah khi mipi nih kha mah bia kha an zumh cang huai hi zeitin dah kan ti lai zeitin dah kan nung lai zeitin dah kan um lai mu kan nung le Egypt ram ah khin ṭha tein kan ei awk le ding awk le thi awk simi kha hi ka chungah khin zei ruangah nam te kan pa papoh kan thi lai i nu vialte le ngakchia vialte hi zeitindah hi ka ram chungah khin zan ralkap ral ral pawl nih an kan tlaih lai e mah ti Pathian nih zeitindah an kan set ning i zeitindah si ti an zai nawh cu mah khan si Kaleb le Joshua nih khan an lung an kuai tuk i an ki vialte an phoi i Bawipa nih cu kanmah le a ṭanh ko lai. Hi mi nung vialte kanmah ei ding ah si lai tiin khan Bawipa zumhnak khan an phuang i mah an phuangmi le an pahnih le mah hi an zai hnawhmi vialte cungah khin kum kum 20 a tangmi vialte lawnglawng kha Khanan pi ah khin an lut khawhmi si. Hallelujah. Mah ka chungah khin minung pahnih te le minung pahra kha hleidang u. Mu. Khoika paoh siseh, Pathian rianṭuanmi chungah khin Bawipa duhning tein kan kalmi vialte cu tawlak in kan kal kho lo. Cathiang chungah khin ကျင်းတောလမ်းကိုသွားတဲ့လူကနည်းနည်းလေး ti cu mu ကျယ်တောလမ်းကိုသွားတဲ့လူကအများကြီး ti lam kau ah cun mi vialte kha an kal na e ti mu lam ding lam fa mi cungah cun mi tlawm tuk in an kal mi si e ti cu zumnak ka lang mah khin mak an si atu zong i minung palei nih an kalpi aho paoh siseh kannih nan nih khi hika chungah khin check ka duhmi cu mu minung para nih chimmi maw kan zum lai minung pahnih nih chimmi minung pahnih nih chimmi kan zumh lo i minung para nih chimmi kan zumh ahcun thahsiram ah kan thi kho lai minung pahnih nih chimmi kan zumh si ahcun kan luat ko lai Khanan bi kan phan ko lai thluachuah ram ah kan phan ko lai hallelujah. Mah ruangah khin atu hi mu atu ah khin checkter ka duhmi cu zei si si ahcun Acheu Baptist saya pawl le acheu Baptist kanmah mu kannih zong Baptist kan si ve. Baptist in khan ah annih cu piangthar an duh lo piangthar si ahcun an thinghung mah kha khin kan i phone kho lo kan chuak lai kan ti kan piangthar pawk kan chuak dih. Piangthar kan chuak dih tikah khin piangthar nun cu kan ngei kan piangthar ni bak ah khin right kan nam kan hmuhmi vialte kha kan tling dih. Mu piangthar nunnak kan tlingmi paw kha kan tling dih ko nain khan mah te kha kan lak i kan lak lo na lo in khan vancung khua kan kai lai timi right pakhat te lam kan lak i kan chuak kan kal cu mah kha kan kal tikah khin ka lai ho ka tling lo mu tha tein ka ngaih piak lai mah Egypt ram i a kalmi vialte kha le atu zumhtu vialte ka tahchunhmi vialte kha nan theihthiam ko lai keimah simpiah nain kan nan theih ko lai timi zumhnak ka ngei ve mah tiin kan zumhnak kan Baptist ram ah khin kan chuak tikah khin zumhnak in khan kan kal i annih cu piangthar cang a piangthar le cangka te hi vancung khua a phan lai timi kha kan theih cawh Zeitindah kan theih? Bawipa nih meh a kan chim cu, Cathiang nih meh a kan chim cu. Mah ruangah khin kan zumh ning tein khan vancung khua kan kai lai, ka piangthar timi kha aho paoh kan chim khawhmi si. A si ko nain khan kan kaa langmi chungah vancung khua kai ding right lawng kan lak i kan rum lai, kan dam lai, kan khuan ong kan peng lai, kan si khawh lai, kan ti khawh lai timi right vialte kha kaltak dih. Mah pastor pawl cu biatak in khan thluachuah ram ah an lut kho ti lo. Thiang Thlarau nih mah bantuk zeitindah an kan tuahpiak si ahcun Thlarau baptisma hmuhmi lawnglawng nih a theimi a si. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau baptisma timi hi lamkaltu chungah hin ṭha te va rel law Thlarau baptisma hi a lak in a sawsawh in ṭialmi a si lo. A herhmi tu in kan ṭialmi a si. Atu na zumh lai i vancung khua na kai lai timi zong hi thongtha pali chungah nan hmuhmi si bantukin khan baptisma zong hi a zungzal lamkaltu chungah nan hmuh bantukin khan a dang cathiang chung zong in nan hmuh ve ko lai, tampi nan hmuh ko lai. Thiang Thlarau thong longlong in khan pem khawh simi Pathian nih an kan khamhmi vialte hi thlarau tel lo ahcun zeitim a kan fiang kho lo. Mah tikah khin mah thlarau nih a kan hruai i zumhnak lei ah fek tein kan kal dingmi, thluachuah ram ah kal dingmi, thluachuah ram cu zeitindah kan si? Kan thih tikah vancung khua cu kan kai ko lai. A ruang cu zei ruangah? A thisen nih an kan kham dih cang. Atu Egypt ram ah khin thisen ruangah luatmi Egypt mi pawl, Israel mi pawl vialte kan i lo dih cu. A si ko nain khan biatak a tak ngaingai in Canaan ram kan zoh tikah khin an ngan tuk, an ram cu an ṭha tuk, kanmah cu zeihmah aa sai lo, a si kho lai lo ti zumhnak zumh lomi bia te nih a kan thihtermi si cu. Mah bantukin khan Jesuh Khrih kan zumhmi vialte nih zong hi biatak thlarau nih a kan baptisma an kan hmuh cang, thlarau he fiangnak kan hmuh i thlarau nih a kan theihter cang si ahcun zumhnak in kan kalangmi chungah khin khua ong pen ding lawng te kan si timi kha chim ka duhmi si. Ah, zum ahcun hi tin kan um lai, zum ahcun hi tin kan nung lai, zum ahcun hi tin kan kal lai, zum ahcun hi tin kan hmuh lai timi te na hi kaltak ding kan si lo. Atu kan zum ko si ko nain khan thlarau thil tuahmi vialte, thlarau nih a kan chim i kan kalpi mi vialte hi a si lo. Mah tin a si lo, hi tin si. Bible ca chungah khin a lam kip tein khan an kan theihtermi a tam tuk ve. A lam kip tein theihtermi tam tuk chungah khin mah tin si lo, mah tin si lo timi ka ti ding si lo. Zum ning kan i khat cio lo. Mu vancung khua nan kai lai timi kha a si lo ti ti nga lo cu, nan kai hrimhrim lai. Sinain khan atu nai ah khin ah kei cu mah tluk cu ei zumhnak he dam cu he a foi lo, a si kho lai lo ei timi kha Baptist pawl a cheu cu um ko mi si. A man lo ti ding si lo, a man ko, a zumhnak cu amah ning tein si ko. Balo le Cathiang nih khan na zumh ning tein na kal lai ti cu, na zumh ning tein na kal ko lai. Mah ruang khi kanmah nih zumhnak kan hmuh cang nupi ahcun nihin ni zong hi kei zong hi nihin ni tiang hi keimah ṭhatnak pakhat mah ka hmuh kho lo. Keimah isang nu keimah tein keimah zan chun na tlak ka um i zan ka ih tikah khin keimah te keimah ka ruah tikah khin isang nu thangthat ding ah khin pakhat mah ka hmuh lo. Ha nga tata ha ara le ma kong mu he alu le pio mi bia mi ha ara le ma kong bia mu di lo le ni bia mi ma tin khan kan nunnak chungah khin a keimah hi ka duh lo mi thil long ti mi si chu ti khan စိတ်ပျက်စရာတွေအများကြီးရှိတယ်။ အစကောနိုင်ခန် Bawipa nih a kan dawtmi cu misual auh dingah a ra timi chungah khin luatnak kan hmuh cu. Hallelujah! Sual peng ding si lo, thal lo peng ding si lo. Sinain kan sual kan palmi hi a zungzal ngaihchih peng ding si. Hallelujah! Mah tiin zumnak he kan kal tikah, oh ka pa, nangmah cu kan mi ding mi fel ah na kan pek piakmi si. Mi ding mi fel ro cu zeitin a si? Kan dihlak kan co khomi vialte lawng te kan si dih. Mah ruangah khin nitin kan nunnak chungah khin Pathian nih an kan pekmi dihlak lak khawh nak nga ding le Pathian nih an kan pekmi vialte right zumtu pakhat, zum lo tu caah cun ka chim lo cu mu, zumtu pakhat nih cu Bawipa nih a kan pek piakmi vialte, vawlei thilri le thlarau thilri vialte, vancung khua kai tiang i hmuh ding vialte hi kanmah ro lawng te si, kanmah co ding lawng te si. Thluachuah ram ah kan thluachuah ram ah kan lut dih cang khawh nak nga ding si timi kha chim ka duhmi a si. Nihin ni tiang kha kei zong hi Bawipa nih a ka hruai i ဒီနေ့ထိ step by step, step by step in ka rami si cu mu. Atu ka dirhmun hi inn ṭha lo ṭha Bawipa nih a ka pek, motorka ṭha an kan pek ve mu. Ei ding a phunphun, nifatin te ei dih lomi sa lawng te kan ei dih cu mu. Hi ti dirhmun zeitin ah kan ra khawh si ahcun step by step in kan rami si cu. A cheu cu an rum ko i tangka he khan hika ram ah khin an ra i hika ram zong hi an rum chinchin mu. Mah bantuk te na cu kan i lo lo. Pathian nih an kan nun, kanmah nih Bawipa nih an kan umpi mi cu kan nih kan nunnak hi ṭhang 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 duhsah tein kan an kan ṭhangpi mi si. Kan bawa hi a fak tuk in kan kan ra mi si. Nihin hi ruah lo pei Isak nu bawa hi zei bantuk ah khin a ra timi ka theih lo mi nih cun atu inn ṭha lo ṭha a mui a porhlaw tuk ti kan nan chim sual nan ruah kho men. Si ko nain khan inn ṭha lo ṭha a ka pektu Pathian si. Hallelujah. Hallelujah. Keimah lawng silo nanmah zong nan hmu kho ve. Zumnak te lawng a bia bikmi si. Hallelujah. Zumnak nih zei vialte a kan kalpi dih. Nihin ni tiang hi ka dam lo hi ka khin thlacam ka ṭim piahmi vialte zong hi zumnak he khan ka dam dih. Hallelujah. Tati ka khan cami si ruang khin ka chimh ti lai lo. A sau tuk sual lai tiin ka phang ruangah si. Mah kha thetse ram in a kal thetse ram in a kalmi Israel ah Israel mi pawl vialte hi thisen thong in an luat ko nain khan Kanaan ram ah an lut lo timi kha ṭha tein khua ruah khawhnak ah ding hin nanmah sinah pek ka duhmi si. Zumtu vialte zong hi nihin ni ah khin Bawipa khamnak thawngṭha kan thei i kan luat dih cang. Ah, Bawipa nih an kan khamh. Pathian nih an kan khamh tiin kan luatnak kan hmuh dih cang. Mah nupi ah khin damnak mu an kan chapmi, chansaunak an kan chakpimi, rumnak an kan chakpimi, fimnak an kan chapmi, pakhat hnu pakhat teinak mu khua ong pemnak nifatin te kan nunnak ah kanmah tein khan kan tuah khawhmi thil pakhat mah a um lo. Kanmah ah mai cu keimah nih ka tuah khawh timi cu Bawipa bong ṭhen shara ma ho phu Pathian nih sunparnak dingah a si lo. Kanmah kan tuah khawh lomi chungah khin Bawipa nih a kan tuahpiakmi chung lawng kha Bawipa sunparnak a si. Hallelujah! Mah ruangah khin rum na usih, dam na usih, khua ong pem na usih, fim na usih, ṭhang na usih, thlarau in kal na usih. Vawlei thi, thlarau thi, mu van thil a zei vialte kanmah ta lawng te si. Hallelujah! Zumtu pakhat cio ding ah khin mah vialte kha cio ding si timi kha chim ka duhmi si. Atu nai ah khin Johan a ngan 15 a me 15 chungah khin nausong ka relmi chungah khin ယေရှုခရစ်သည်သင်အထဲမှာရှိ၍သင်သည်ဘုရားသခင်ထဲမှာရှိလျှင်သင်သည်တောင်းချင်သမျှဆုကိုတောင်း၍ရကြလိမ့်မည်တေချုံမို့မခန်ကန်မနိကန်ဟလ်မီအငါလုံးမီဇေရောငါစီတီမီရောအောက်တင်ခင်နောက်ဆုံးစာမျက်နှာဖြစ်တယ်တီမီကချင်းဘုဒ္ဓမစီဇုမ်တူဂျူကန်ချွာအဇိုင်ဒါအလွတ်ချံ Thlarau lut cang, Jesuh lut cang, Pathian lut cang. Cathiang a thauhtha tampi nga ngei ve mu. A cian kha a tam tuk sual lai ti ka phang ruah khin chim lo long ka chim lai. Zumtu pakhat nih kan chungah Jesuh Khrih a um cang, Thlarau a um cang, Pathian a um cang. Kanmah zong nih Jesuh Khrih ah um ding si cang, Thlarau chungah um ding si cang. Si ko lo ma? Pathian sinah um ding si cang, Jesuh chungah um ding si cang. Mah ti hin mu complete kan si ziah cun kan halmi papau kha Bawipa nih a kan pek lai ti. Hallelujah. Halmi paoh a ngahmi le a hmumi papau cu mah cathiang hi luan mah cathiang hi khan balo khom le katnak pakhat ma um ti lo. Hallelujah. Mah cathiang he na kat lo i mah cathiang ning tengin nan nung si ahcun na halmi paoh na hmuh ko lai. Hallelujah. Hallelujah. A tlawm tuk he. Hallelujah nan tlawm tuk he. Nan ngu maw? Hallelujah. Eh, hallelujah. Thawngṭha biatak si cu. Thawngṭha biatak timi mah bantuk si cu. Kei ka duh tukmi si. Kei cu latri ka kalmi si cu. Kal ve u. Nanmah kan sawmmi si. Fort ka duhmi si. Ka kong sin man nih zum na u si ka ti cu. Zum na u si ka thin ka thinmi si. Mi vialte cu mu zeitindah hmuh ning ti ahcun mu kan rum Bawipa nih a kan pek lai chim ahcun na uti ti me nan chim ning tein nan si lai kan ti ko nain khan ah kan nih cu Bawipa nih a kan umpi hi ti hin kan um hi ti kan ṭhatnak vialte kan chim tikah khin a porhlawt tuk ti khan chim hmangmi kan si cu. Mah te na kan zumh chuah si ahcun ah mah tin kan zumh chuah si ahcun zeitindah kan kal lai si ahcun eh kei zong hi mah kha mah te nak hi kan theih tuk si ahcun ka bangka chungah pia khat mah um lo hei ei zong um lo kan ti ahcun kan i kom khawh dih cu. Mah hi Satan hlenak si. Nan theih ding ah chim ka duhmi si. Thawngṭha le thang thawngṭha si lomi hi hleidang khawh si ve cu. Minung tampi cu phundang i a ruahmi chungah khin oh mah ti maw si ti khan mah bantuk kan kal tikah khin eh kei cu bia khan ma ka ngei lo ei awk song ka ngei lo kan ti tikah khin mi vialte nih a kan duh dih cu mah khi hlennak si. Na uti ti me chungah cun Pathian zumnak he kaa lang tikah khin Bawipa nih a kan pek lai, Bawipa nih a kan damter lai, Bawipa nih a kan thluachuah a kan pek lai, khua ong ka peng te lai. Mah tiin kan zum ding si. Mah hi leidang khawhnak ah ding chim ka duhmi si. Nan theihthiam ko lai timi zumnak ka ngei ve. Ka holh i chim selaw nan pem nan pem tuk lai i atu cu lai holh si ruangah khin nanmah tein chap chih u law a chan kha tampi ka lak sual lai ti ka phang ruang khin mah mah zat te lawng khi fawfe ka duhmi si. Sumna u si timi kha sawm ka duhmi si. Tampi kai lawm nan zapi cuang Bawipa nih chuah pek ko seh.